Je comprends pas. Attends. Jusque-là, je considère que Gabriel Nangip n'est pas décédé. Voilà. Il a fait un accident très grave. J'ose croire qu'il n'est pas décédé. J'ose croire. Parce que c'est juste incroyable. C'est juste incroyable. Et j'arrive vraiment pas à comprendre ça, en fait. Une mort brusque comme ça. N'a-t-il pas mis sa ceinture? N'avait-il pas mis sa ceinture? Ou bien je comprends pas. J'ose espérer qu'il ne soit pas décédé. J'ose espérer vraiment qu'il ne soit pas décédé. Je viens d'apprendre la nouvelle il y a seulement quelques secondes de mon ami et frère Salah Milton, qui me disait que l'un de mes humoristes, l'un de mes web comédiens préférés du côté du continent camerounais serait décédé. Je ne confirme pas. Parce que moi, je refuse. Et Dieu crée le miracle. Parce que ce gars-là n'a pas mouru brusquement comme ça. Un homme plein de vie comme ça. Non, attends. Attends là. C'est quoi ça? Mais les temps sont mauvais. Putain. Mais qu'est-ce qui a bien pu se passer? Mais dis donc. Waouh. Est-ce que vous réalisez à quel point ce milieu artistique, ce milieu du showbiz est... Oh Seigneur. Seigneur, qu'on nous dise qu'il s'est réveillé, qu'on nous dise que Dieu merci, il est sorti du coma, qu'on nous dise que finalement Gabriel Nangip n'est pas mort. Parce qu'il ne peut pas mourir. Il peut mourir pourquoi? Non. Une étoile montante comme ça de l'humour camerounais? Non, c'est impossible. C'est impossible. Je n'accepterai pas. Donc si je comprends bien, c'est comme ça notre vie peut basculer d'un moment à l'autre. Ça me rappelle mon accident. Un accident mortel où je suis sorti indemne. Et quand je vois ce web comédien camerounais dans cet état-là, je suis choqué. Aïe, aïe, aïe. Seigneur Jésus, nous croyons au miracle. Moi, je crois au miracle. Il ne peut pas mourir comme ça. Il ne peut pas mourir. S'il est mort, il n'avait pas mis sa ceinture. Mais franchement, il faut que ces stars-là prennent conscience que ce milieu est vraiment bad. Il est vraiment bad. Tout peut basculer du jour au lendemain, Seigneur. Oh merde.